En la preparatoria, me enamoré de alguien. Nació en la riqueza, un hijo predilecto del cielo. Mi familia era pobre. Tuvimos que exprimir hasta el último céntimo solo para pagar la matrícula. Para comprarle un regalo de graduación. Conseguí un trabajo a tiempo parcial en un karaoke. El día de su cumpleaños, escuché a sus amigos afuera del salón privado. Riéndose burlonamente. Darle un cinturón a un chico. El mejor estudiante quiere controlar la parte inferior de Zane, es un salvaje. Zane blandió el cinturón. Respondiendo con sarcasmo. Es broma. Iris es demasiado fea para ser el centro de atención.